si vai ule pathian khongai na le zangai na ro pui taka wangin July ni riat ninga ni kan lo thleng ta a kan pathian thu zirlai kan chhun zom lenga mai ro chu voin chu kan zirlai thin zo hana ziak atanga zirlovin ngen na awma wangin lalramin thendan ti chungchang kan soidona zirlai somthum pakhat na tur ani ti na ani a kan zirlai hi a subject alen deuh hleka wangin ari deuh mai theya in lo hrethiam don nia kan thuvona tan chung ko nget kadin sakang che ti hi ni sela hi zir chua kan tum don ani lalram in thenna ti om zia chu Israel nam som pahnih te lalram pakhata om thin lalram pahnia anin then tak thu soina ani lalram in then chungchang kan soidon chuan ming pahnih kan hriat nge ngai a oma chu Israel ti le Juda ti hi ani kan hriat angin Israel ti hi Jacoba atanga an hnam minga kalta ania zabok lui kama Jacoba chu mi pakhat nen anin buan zo nu khan he ming Israel pathian lalfa ti hi pek anita ani kha Genesis bung som thum pahnih chang som ni le pariata kan mu angin chuta tang chuan Jacoba fapa som pahnih te le an tha te chu an vain Israel ti anita zel ani Juda ti ero chu Jacoba fapa palina le ai laka afa ania Jacoban athi donin afa temal asomin an hun lo om tur chanchin a seilok sak hloma Juda chungchang a sei pakhat chu lal tiang chu Juda laka abo lawanga rorel tu tiang chu akekar ta abo hek lawang silova local ma lo chuan nam tinin ama thuan oyang te he ani a Genesis bung somli le pakwa chang soma hei hian Juda nambi ka kha lal reng tur lalram nget chel tur chung ko nget an ni don ti ain tira heta tang hian lal atia he Isu Krista ni in chumi lo chhuah na tur nambi ka chuan ni ti soina ani kan hriat ngai le dang pakhat chu Ephraim nam lo chhuah dan he ni Jacob le achung te Josepha bel tura ai guptarama an sukhan Josepha khan fa pa pahnih Manasseh le Ephraim alo nei to a Jacob chan fa pa som pahnih laia nei to chungin Josepha hena ifa pa te pahnih ai guptarama I hena kalo kalma a ai guptarama I lo nei te hi kata anni Ephraim le Manasseh hi Reuben le Simeona ang bokin kata an niyang atia Genesis bung samli pariat changa khan Jacob chuan Josepha hena khongai takin ka hena han hruai hnairo mal ka som theinan atia Josepha chuan a fapa te pahnih chu kain au pazok Manasseh chu apa mal somna ro pui zok dong turin apa ding lama ada hei an nam dan ania anau pangzok Ephraim chu apa veilama mal somna tlem zok ro pui lo zok dong turin ada Jacob chuan mal som turin akut a phar chhuaka aban kokal tatlat maya adinglam kut chu aveilama om Ephraim luchunga avada akut veilam chu adinglama om Manasseh luchunga ada Josepha chu alung ni talova apa kut dinglam chu Ephraim chi patanga Manasseh luchunga son turin a choi kan saka ma se pa chan lo du ozong lo maya ka hria ka fa pa ka hria ani Manasseh po mal somina omang amai ro chu anau hi ro pui zo kang atia anau pangzok Ephraim chuan mal somna tam zok le ro pui zok adong ta ni Genesis bung somli le pariat sang riat atanga chang som ya kan mu kha chuti chuan lalna chu Juda tha te chunga om tur ani reng chungin Ephraim tha te chu chin chia anni ta Chronicles pakhat na bunga chang khata chuan Josepha fapa te chu fatir ni na pe kan ni ti kan huwa Jeremiah point Ephraim chu ka fatir ani alo tia Jeremiah bung somthum pakhat chang kwa khan Jacob fa som pahnih zinga fatir ni na mun kha heti lai hian alo ria ruak renga a fatir chu Reuben ania apa Jacoban a fatir ni na apai sakani
heti hian atia Reuben nang hi ka fatir ka thil ti theina ka chakna ra masaber chuini san ber na le thunei ber na chu ita ani nima sela tui anga nget loini chung nun ber na chu inei lawang ipa khumpui ikaya wangin tin Genesis bung samli pakwa chang thum le chang lia chu chu kan hmuwa Reuben a hian pa meinu bil hai amut puya Genesis bung sam thum panga chang som ni le pahnia kan hmu kha hei hi pathian da ni na du lo em ania Deuteronomy bung som ni pastori chang som ni a chuan apa nu pui mut pui tu chu an chedongin omro se apa timol phone awangin an tiang ti ani chu ti chuan Jacob fatir chu Reubena ni to lovin Ephraima Josepha fapa ani na diktaka chuan Jacob tupa chu alo ni tadai ani chu ti chuan Israel nam som pani te chu Mosia ruaya ai gupta boy an ni na ta an chua nuwa thalera kum somli an thanga Mosian aom lo san nuwa Joshua hobin kanan an luta ani kha mani dewa kan sei to kha an sei non le ila member tharte tan po atang kai ka be sei kanan rama Joshua athi nu in rorel tu te hun alonia Othniel chu rorel tu masaber ania anunung ber chu Samuela ania ani hian pui thiam ni le rorel tu ni afomani Samuel hun lai hian lalpan an lalatan sola apea hei mi puin lal an dil wanga apek ania mase Judah namatanga pelavin Benjamin namatangin apeni ti chinchia ila chu wangin sola chu lal ziding thei achung kwa ti nge chhozel thei ani lo lal ziding tur chu Judah tangin lo so don ti ani kha sola chu Davida ina thaka Davida chu Judah nam atanga lo chuak ani ta ni Davida chu fapa Solomon an thak le a Solomon chu afapa Rehoboam a thak le a Rehoboam huna hian nam som pahni lalram pakhata thin chu lalram pahni independent sarkar pahnia then ani ta ani nam som ten Judah lalram atangin independent an hmu ti ta ila tun lai tong kam takin riat thiam a ol ome he in then na hi Rehoboam huna lo om thut ani lawa Davida hun atang po in nam som Israel ram marlam biala om tele chimlama om Judah ho in kara hian in ti thiam lo na om zau to thin reng ani anril ru a in then tan to daya lal sola thi nu khan asipai general apnera chuan sola papa is boseta chu Judah ti lo namdang te chunga lala asiama Judah ero chuan Davida chu lala an pomzo ka Samuel apani na bung ni chang ria ta tanga som le pakhata chu kan hmu kha ti chuan Judah tele namdang in tel khom chu anin be ta chiam mai nge ani kha Samuel apani na bung ni chang som pani tanga chang som thum le pahnia kan hmu ang khan Samuela pani na bung thuma chuan Davida chak chho tel thu kan hmuwa sola fapa is boseta po chu ama mi te nge in amu hi lai an that ania sola sipai general thin apnera po chu is boseta lalatan sola fapa is boseta lalatan siam tu ngei anina a Davida lama aron pakai le ta zoka chu ti chuan Judah ti lo namdang te chuan palai anon tir ta a Davida hena enga tinge kan u naw Judah te hian anin te ti nei tu bik che anron tia ti chuan Judah le namdang zong chu Davida in suin anin hial ta ne Samuel apani na bung som pakwa chang kwa le chang soma kan hu ang khan ti chuan Davida chuan zoi in Israel nam pum pui nam som pani te chunga chuan rorel theita ane Davida thi nuwa Solomona alo lal khan a khopui din le siam vela nam som te chuan chorre thei deuh bik ni in anin ria Judah te chu du sak bikin an khetlat ani hetia na thoka a chhor tluk lai hian Ephraim namami Jeroboam anu Zerui mei thai
chu Solomon nan fel ati em maya na thoka aroi te ho tua asiam nge ya ma se chu Ephraim mi fel tak mai Jeroboam chu Solomon laka hian a heltan chhowe ta ani lalte pakhat na bung som pakhat chang som ni paruk le chang som thum pasare tanga chang som thum le pakwa kan huang khan ni khat anha thok ho Jerusalem atanga ayin lampana a hong chu zol nei a hi zai na lo huwa zol nei chan puan tharasina a puan tharasin chu phel som pahnia a pot thler ko ka Jeroboam chu phel som a peya lalpan Davida hi Israel nam som te hi a chu sakanga a pedon che Solomon chuan Davida le ka than Jerusalem khopui awangin nam khat chu ala changang atia lalte pakhat na bung som pakhat chang som thum pakhat le thum nia khan zol ne hi za chon Jeroboam hne na heti hian ati boka nang hi karua tang chia idu angin rowi relanga Israel telala i omang tin heti hian yanga thu ka pe ka piang che ipoma ka kong te izoa ka chia lo Davida anga thu ka pe ka piang che ipoma ka kong te izoa ka chia lo Davida anga ka thuruat tele ka thupek te zom tura ka mit mu athil tha iti chuan i hna ka om zelanga Davida ka din nge sak ang khan chung ko nget ka din sakang chia Israel te hi ka peang che atia lalte pakhat na bung som pakhat chang som thum pasari le chang som thum le pariata hei kan thupui lo chuana kha ani ti khereng ila Davida kadin nge sak ang khan chung ko nget kadin sakang che tiani chumi tan chuan condition a oma a thu a zom chuan tiani kha Solomonan hetia pathianin zolnei a hi za manga arhiat tir hi aloria Jeroboam arhiat tir hi aloria chuan Jeroboam chu tha tum ta ni Jeroboam chu ai gupta atlan seta ani hi Ephraim tha ani kan ti kha helaya hian Ephraim fa u berada ani tak thu kha han soile lok ila pathianin a chin chia chho ta zela Moses thak tu tur point Joshua Ephraim namami athang suaka Rorel tu te zinga anunung ber le ro pui ber Samuel po kha Ephraim namami bok anilea tuna hian Israel nam som te chunga ho tu turin Ephraim namami bok Jeroboam chu athang le ta ane Solomona thi chuan afapa Rehoboam alo lala Israel marlam khopui sekema akala lala siam turin an pung khoma Israel nam som lam ho kha marlama om te kha an pung khoma ni Rehoboam lala siam turin ma se Solomon hlawa tlansia Jeroboam kha Israel te chuan an ko hoa ti chuan a hovin Rehoboam hena chuan lala an siam mai nan vakala ipa Solomon khan kan phura tirit em thina chu wangin ipa min chorrim na le angong kolrit tak kan chunga anga hi min ti zan sakla ti chuan irong kan bolange antia lalte pakhat na bung som pani chang lia nam som te chunga Rehoboam Solomon fapa alal theina tur chuan anam som lam ho khan condition an lo siam ve ani chu ipa min tire thei ang khan min tire thei lo la ipa in hong kolrit tak kan chunga anga hi min lak sakla ti chuan kan lala kan siamang che anti ve ta tlatani Rehoboam chuan ni thum chung lo vakal kiang ula in local le don nia atia ni thum chung chuan Rehoboam chuan a upa te aparo rel pui thin ho lal upa chin sang tak takha an rona an ni chuan in phurka ti zangang ti la ti chuan in pum khatin kan om reng theyanga lalram pakhatin kan om reng theyang antia ma se chu cha du tok lova ala tlangwal de bokaniange a thian tlangwal ho an ron ve le an ni chuan an that siat wang mai ni chu ka tirit zo kang tiro an lo ti ve ta thung sia ti chuan nam som te palai ho chu ni thum hnu a chuan an local le ta Rehoboam chuan a thalai pui te thuron zok chu la in
kapa khan in ngong kol chu lo tirita ke chuan in ngong kol chu ka bel cha do na sin kapan vuak nei na lo ring thin chewa ke chuan khomul kai kuang in ka ring don chewani anti ta a lal te pakhat na bung som pani chang som palia kan huang khan chu vele nam som lam palai te chuan davida hian chan vo enge kan nei le Jesaya fa pa chuan ro lu tur kan nei hek lo o Israel te u in puan in lama ho vek ro o David isung ko ngai to mero antia lalte pakhat na bung som pani chang som paruka ti chuan Davida tha lal na chu an ran santa ani chu ti chuan Israel nam som mi te zong chuan zero bo ma ai gupta atanga an ko kir le chu mi pui pun khom na ma local turin an ko tira Israel ho zong chunga lala an lo siam ta ani ti chuan lal ram chu a in then ta a Bible chuan Judah nam chau lo chuan tu ma in Davida chung ten zui lo ati hialani lalte pakhat na bung som pani chang som hia khan ma se Judah lam hi nam hnia soireng an nia Judah le Benjamin an ni heta hian Jacoban atupa Josepha fapa Ephraima afa atana aseng lu a upaber ni na pek ni ta chunga mal som na vor top chu alo lang ta ani tin hei hi Ephraim nam athan na chan vor top chu ani bokane Israel te chunga Ephraim mi zero bo a malal alo ni chuan pathianin alal na ti nge ani theina tura condition na siam sak kan soita kha abo sengal ta a atir phatatangin pathian biak na Jehovah biak na atibo ngala milem pathian bong nolem thalera an tluk na bok kha siamin pakhat aram sim top lama bethela ada a pakhat mar top dana ada ve thunga lalte pakhat na bung som pani chang som ni le pariata tanga thum khata kan huang khan ti chuan ami te hne na chuan heng hi ai gupta rama tanga khoi chuak tu cheu chu an ni e heng hi pathian a biak tur te in ami te zong chu bong no lem pathian chu a biak pui ta a chu chau ne lovin an rong bol tu pa ngai thin arona thla pui thiam na te levia chi te pathian biak na en kol tu an ni na te kha adu lo veka aram chunga levia chi om te chu chumi amai cham siam chop en kol tu tan po chuan a mang du lova nam sang ami adu du pui thiama asiama hetia ati na chan chu Jerusalem ami te kha pathian bia an kal chuan Judalal alal rual pui Rehoboam khan alo thlem lung oyanga ti chan amma an dowanga alal na kha atopang ti a hlawang ania alal na hi him atum lutuk na chu achiat na alo ne ta zo kani helai he kan chin chia turata na poimo tak ani pathian ina atia makha kalsanin ama thilti theina alal ram kha him atuma achung kwa kha din nge atuma pathian ro chuanin ama din nge sakturin ka thuyoi chuan chung ko nget ka siamang che ati kha ania ma se chu du lovin ama in alal ram chu him atuma chu atluk na alo ne ta ane pathianin alal na ahum him theina tur chu a pathian thu azom chavin ani ti chiang takin a hriat tir khania han seinon na ila heti hian ati ani kha nang hi ka ruatang chia edu angin rawi relanga Israel te lala i omang tin heti hian yanga thu ka pe ka piang che ipoma ka kong te izoa ka chia lo Davida anga thu ka pe ka piang che ipoma ka kong te izoa ka chia lo Davida anga ka thuruat tele ka thu pek te zom tura ka mit muwa thil thai ti chuan i hna ka om zelanga Davida ka din nge sak ang khan chung ko nget ka din sakang chia Israel te hi ka peng che ati ani kha isina kan sei to ang khan lal te pakhat na bung som pakhat chang som thum pasari le som thum pariata chu kan muwa
มาเสปะเทียนินลลรำอเวนหิมสักนตูร์และอช่วงกว่าอดินเหสักนตูร์จูดูลวินอามาอินหุมหิมอตุมตากวางินอาเชียดปุยตาอันนี้จูเฮ้ยใส่ตัวอังินกันตานสิรไลปอยโมตักอันนี้กันช่วงกว่าดินเหอันนี้เทนตูร์ตานส่วนลลปาดูซองกันติอปอยโมปะเทียนดูซองกันอมอปอยโมอ่ะจูสุตุนัส่วนฟะไปสัวคริสตาริงะอัทุซอมเฮอันนี้ทุลุงลุยดานซอมนิลวินฟะไปสัวคริสตาริงะอัทุซอมเฮปะเทียนินกันรินนามินติเหสักนตูร์เละกันสูงกว่ามินติเหสักนตูร์กันสูงกว่ากันหุมหิมเทนตูร์จูยิสัวคริสตาจูกันรินะอัตหูกันซอมเฮอันนี้ติกันสินเสียปอยหมอครบไหมJeroboam an milem pathian bia a puithiam le levia chi te hnola ama du zong nam tinami puithiam a siam ta ka wangin alal ram chunga levia chi zong ti thei chuan judalama an pakai santani hei thil sin siat lak tak ani bok Israel nam som zinga mi te ngei po kha levia chi te chau ni lavin Jehovah pathian la be du zok ho chu Judalama hian an pakai phe ni heti lai hian levia chi te sui hianin Judalama khan an pakai phe veya chuwangin Juda nam ni anga kan sei po kha nam sang zingami nam som zingami te khatam tak an pakai phe awangin heta hian an tel ve teu Judalama khan lalram ziding zo ka khan an tel ve teu ani ti hi riat tur ani Chronicles pani na bung som pakhat chang som pathuma le chang som pathuma tonga chang som pastaria chu kan hmu kha hei hi Israel ram lal ram pahnia anin then tak dan chu ani atira kan soi Josepha fapa Ephraima Jacob kut ding lamal som na dong tu kha lal ram in thena Israel nam som lam ho tu tura pathian in thil tum fel tak neya aduan sa ani ti alang so ti chuan lal ram pahnih chu Juda lal ram le Ephraim lal ram ti ani ta a Ephraim ho chu marlama om an ne awangin marlam lal ram ti an ni boka tin Jacob ming an nam pum soina ni thin Israel ti po kha an ni hian an sang ta dai ani le lam chu chim lama om an ni awangin chim lam lal ram ti a soi thin an nia Juda lal ram ti ani ta boka ni lalpan atho kan zirte malmin som sakro se amen